Tamni khe chwng Tiprasa Hamkrai Bodol ni wngwi chwngno nini nokni news coverage khaina phaima bagwi nono puilano belai hambai. Tei sarik jorao joto nai tongnai rokno sarik kaham. Chwng tini press meet ma khaimani hwnkha khe chwng bisi burung burungno tring bisi kwtalno chwng palaio, tring bisi kwtal chwng khlai phaio. Chwng semano bo chwng khlaio Tiprasa Hamkrai Bodol Goiram Kobra parani wngwi. Taklai bisio bo haino o 1435 era tringno chwng palaina bagwi haino hai chwng oro tiyar wnglaijak. Chini yang naharwi mano norok stage rok chwng almost tangwi tongkha. Chini yang VIP room rok chwng tangkha. Am bagwino kisa nokni news ni bisingtwi chwng saklaina muchungmani khe omo hai. Chwng tring bisi kwtal to chwng khlainai no khlainai, haiphano taklai hwnkhe kisa advance chwng khainai. Tamni advance wngkha khe 20 tei 21st December, 20 December, 21st December o salnwi romwi chwng tring program khainai. First day wngkha khe chini tring mela wngnai. Tring mela o joto Tiprasani chamung, chini cha borok, o chamung rok traditional food, Tiprasani traditional food no romwi norok oro chamung rok phal pai mano, oro chwng bai kwrwng phai mano. Am bagwi o media through twi khe joto interest tongnai rok, phalnok khlaina muchungwi tongnai rok, jemon yak bai songwi phalna kwrwng rok, amai joto takhuk rokno koijao, bukhuk rokno koijao, norok phaidi, chini oro tring committee rok bai kwrwng phaidi, malai phaidi, norokni bagwi chwng stall tangwi rwnai, stall tangwi rwnai salnwini bagwi oro mela wngnai, oro norok joto jan jan rwngmani, nini Chinese food hindi, Indian food hindi, nini cha borok hindi, joto item rok norok phalwi mano, am bagwi norok joto je baniya khaina hwnwi chini area ni Ramnagar, Dariyathol hai Bisramganj area ni je omo hai interested borok rokno chwng koio, norok phaidi, phainai chini o Goiram Kobra para Tring Festival ni je committee hwnkha khe Tiprasa Hamkrai Bodol, oro chini convener tongo Da Bisu, tei chini oro joto member rok tongo, tei chini secretary tongo, abo chwng norok bai borok bai mane contact khai mai mano, chwng nono last o description o phone number bo rwnai. Taklaini bisio hwnkha khe last year o chwng je budget khaimani hai, aphuru chini almost 4 lakh khai thangkha. Haiphano taklai kisa kom wngnai. Tamni khe thangnai last year o chwng truss rok nakha, chini stage rok, LED screen rok chwng nakha. Taklai khe chwng simple no khainai, haiphano main abo nana nango, amtwi bai haino na chini Tring festival palaina jang nango abo se. Chini borok rok sisana nango awareness kaisa. Chini Tring mane no joto Tiprasa dophani, 19 dophani joto ni Tring. Am bagwino taklai hwnkhe chwng simple khe khainai. Haiphano semani sai taklai kom chini budget. Budget taklai hwnkha khe chini 2 lakhs approximately na, 2 lakhs hai rok chini khorcha thangano. Aboni bisingo chini joto Tring chwng abono program khaina bagwi chwng prostut nalaijak, ready tonglai, khlai tonglai. Norok je tabuk thaikha jaga kisa sai khwnardi, borok theka bo jaga phaikha hwnkhe o Tring kainani jaga rok omorok kisa sai khwnardi. Chini o Tring ni je venue hwnkha khe, je thai hwnkha khe Khirut Kobra para, Khirut Kobra JB school ni o ground na, o mato phainai. Norok jodi yang Ramnagar side phaio hwnkhe, yang sida khe phaikhe oro Korta Bazar, Boktomura Bazar hwnjago, Boktomura Bazar malaina swkang oro ground kaisa tongo. Jodi no yang Dariyathol twi phaikha hwnkhe, Dariyathol lai phainai o Korta Bazar, bazar malaimani next omono o Khirut Kobra school hwnkhe, JB school hwnkhe. Tai jodi no yang Rangamatia digi phaikha hwnkhe, amo ekdom suja se. Rangamatia digi phaikhe Goiram Kobra malaikha hwnkhe no o ground malainai. Tai jodi nok tai babsa yang Dokhimura direct kwtal twi khe yang twi phaikha, 100 colony twi phaikha hwnkhe bo thik bazar malainai. Khirut Kobra bazar, abo bazar ni next no o ground. Am bagwi norok jotono no je o chini elakani Bisramganj area ni takhuk tei bukhuk songno, ma phani saman takhuk bukhuk songno chwng koio, chini Tring no norok bo phai mwchang rw phaidi, chwng bai baksa norok bo enjoy khai phaidi, chwng bai baksa chini bisi kwtal no twiwi chwng khoroksa khoroksa chini kha kaham chwng yapharlaiano, chini tongthokma yapharlaiano, chwng nangkhe awang rokbo bagwi chalaiano ta na. Am bagwino joto o Bisramganj area ni ma phani somon, chini somon, ani se kusur rokno chwng koio. Norokno chini Tring committee ni wngwi nokno chwng kobogo, kha bai khuk bai kobogo, norokbo jotono phaidi, o Tring bisi kwtalno phai mwchang rw phainani bagwi nokno koijao. Tini nongrok sab sab rok phai manjak phaikha no press meet. Tini chini o press meet khaitani phai manjak phaikha chini Tiprasa Hamkrai Bodolni chini takhuk Rishikesh, bo khe secretary GS, tai chini convener tongo Ata Bishu, tai chini oro elder tongo, chini takhuk tongo, yang bo chini active member, yang bo active member khoroksa tongo, omo rok bai no chwng tini press meet khaikha. Nini sinimung kisa? Ani sinimung khe Mister Samuel Debbarma, ang khe Tiprasa Hamkrai Bodolni president. Hwnkhe tabuk ani yagulo tai chini Tring committee ni convener bo thaisa thaini kok sanai, bini yagulo chini secretary bo thaisa thaini kok sanai. Abo bagwi o jorano ang tabuk chini convener no yapharo. Khulumo jotono no chini Tiprasa Hamkrai Bodol ni wngwi nai. Tei tini phai chwngno news coverage khlaina phainai chini Kok Tripura News ni chini takhukno bo belai kheno hambai. Hinkhe chwng taklai o 1435 bisi o tring ni chwng taklai chwng tring khlaina thangwi tongo Khirikopla JB school mato. Ang jotono no kobogo chini o sara Tripura ni joto lukurokno no chini o tring bisi kwtalo phai mwchang rw phaina bagwi, naiphaina bagwi tei chini oro kwbangma dugan rokbo rwi mano. Chwng jotono no kobogo norokbo phainai oro chini o tring bisi kwtalo phai dugan rok rwi ba phalwi jotono chwng enjoy khlai lai mare tongthok lai ano tring bisi kwtalo twi. Hwnkhe aswkno hambai jotono. Kaham. Tei tamo sanai ang to je sana hwnmani tongo uansukmani jotono sai khibaikha tei kunu sana to kwrwi. Tophano ang koyekta samano tabuk chwng to advance Tring festival khlainai plus tamole 20 tarikho chwng mane 20 December. Adino oro mela khlainai 20 December mane 10ta porjonto. Je chamung nungmung jotono ri twi jekono jesmani je phalphaini muchungnai bo phalwi mano. Hwnkhe chwng oro je swkang dugan booking khainai bo oro contact number rwi rwnai. A contact number o rwinai, a contact number khlainai borok jogajog khainai oro dugan swkangno booking khlai tongmano. Hwnkhe chini duganni fees hwnkhe bwswk wngnai? 500. 500, 2 days, mane 20 tarik theke 21 tarik o 2 din oro mela bo wngnai, Tring festival bo wngnai, hwnkhe chwng orono chwng chini bosor kwtalno chwng yachakmung o jaga khlainai tei utsob. Hwnkhe ang tei kunu sana kwrwikha. Hwnkhe je dugan rwna muchungnai rok borok dati dati phainai booking khlai paidi, abo chwng ta ang koita takhuk bukhurokno. Hambai. Kaisa kaisa kok khe, mane, abono phalnok thaichungo chini secretary sama hai, khali chamung simi wngya aro na. Jekunu item, nini cosmetic item wngdi, chamung item, ri kutung thung, ri ni item na, jekunu manwi, jekunu dukan twi nwng phai mano oro. Am bagwi phone number bo kisa sai rwsi wano contact khainani bagwi. Kaisa number hwnkhe 7085571900. Tei se sapinai 7085571900. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe 9612754625. Tei kaisa sana 9612754625. O number o norok contact khaidi kwrwngdi. Karon chini dukan already complete mane pai tongkha. Norok jadi jadi je booking khainai bono stall manai. Am bagwi no dati mano muchung khe thik jaga kaham mano muchung khe chwng bai tini bisingo kwrwngdi. Aswkno hambai.